ostsin suvekingad veel. Ilusad hingavad riidest, tip-top. Üks peab saada siis, ma jalad juba läbi märjata. Selle vastu on siis abinev. Kõtid suvel jaanipäeva ka, nii et varvad ei ole kohe märjata. Hommikul on juba märjata, siis on ükskõik. Ma olen kunagi midagi sarnast teinud juba väga, väga hea efekt. Nii, vaatame siis, kas nendega võib jaani tulele minna. See, okei. Suve ürituseks võetakse. Noh, nendega vaatab jaani võib-olla minna küll.